Manibulise kuni nonke. Dilapha kunye noZinzole Daris. Umdlalo odlalisiswini kweqela esanaphumelela ngokuthi izawudlala neKings Park kumaqela akhoyo le ndebe besikuyo namhlanje yaziwa njenge-Ingqawa Youth Week. Kanti ke masibulise kuwe mdlali. Uyanza. Nami ndithanda ubulisa kokubona. Mdlali sibona bangabuye wasifakela inqaku lesibini pha uncedisa itimu yakho bangabuye ufika kumagqibela kankqoyi. Bengumdlalo njani lo? Umdlalo wona ebethayi thina wona besizamile ukontrola ngale ndlela siwukontrole ngayo sathi saphumelela. Hayi ibe mhle wona. Ngale ndlela besiwufuna ngayo nathi uba masibheke phambili. Sadlala njengoba nidlale netimu eqine njenge-Go Fighters, ucinga uba le timu nilungiselele kanjani na njengamanje izawujongana ne-Kings Park kumagqibela kankqoyi? Ngohlobo bona bebeplane ngalo nabo bebekwezi ngcinga zethu zoba bangabheka phambili. Qha ke thina sasike sanamandla angaphezu kwabo. Kwangona ke sikwaziyo ukugqithela kubo. Yabona uba ngaba niskore amanqaku amathathu bona baskora amanqaku amane. Ayikoyikisi loo nto wena njengomdlali mhlawumbi uba ngaba banganibetha phaa xa benoskora ama-goals than nina abafana be-Kings up? Hayi sizawuzama ukhavarisha phaa. Sizama uyiwina nayo kwayona igame le kuba sizamile usukela kwiqalekeni kwe-tournament. Sipusha nzima up until sakule ndawo sikuyo ngoku. Sibheka phambili sijonge le final ngokuthi siyiwine ngoba kukude ekhaya. Ndiyabulela kakhulu ngexesha lakho mdlali man. All the best kwi-final. Nkosi.